Tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'uduhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wal ardi. Min ilmihi illa bima syaa wasi'al kursi samawati wal ardi wala yaudu apa wala yaudu wala yauduhu huma apa anak yang nak Azim. Nak kayu macam koi.